Salude a totus, Lìteras est unu programma de Eja TV, unu programma chi 'olit chistionai de sa literadura de is sardus cun is sardus e in lìngua sarda puru. Est un'idea mia chi apu tentu impari a is amigus de Eja TV po atobiai a is iscridoris e a cuddus coragiosus chi sighint a iscriri in sardu mancai siaus ingiriaus de italianu e de atras lìnguas dònnia dì e sighint a ddu imperai po is fainas cosa insoru, po sa literadura, po sa vida, po is cosas de dònnia dì. Apu atobiau unos cantu autoris chi ant imperau su sardu ma finas s'italianu chistionendi de cosa sarda E in d'una puntadedda de dexi minutus eus arrexonau impari de sa faina cosa insoru, de ita ant scritu, poita dd'ant scritu, cali est s'ispiratzioni chi tenint, candu candu dda tenint e poita dda tenint. Custa primu editzioni chi apu fatu impari a is tènnicus Mauro e Nicola est in dexi puntadas, dexi puntadas de doxi minutus chi bolint essi una primu mirada a su mundu de sa literadura in lingua sarda. S'idea est de sighiri, de ndi fai atras in atrus logus e de sighiri a atobiai a is sardus, a is sardus e a is iscridoris chi ant iscritu, chi bolint sighiri a iscriri e chi bolint sighiri a contai sa storia de sa terra insoru in sa lingua insoru o in is atras linguas chi costumaus a manigiai in custa terra. E duncas gràtzias a Eja po custa bella ocasioni e gràtzias a bosatrus chi dd'oleis sighiri, dd'oleis castiai e finas criticai, perché poita ca totus teneus abisongiu de intendi unu parri de is atrus e de po sighiri a cresci e andai innantis. Speru chi sa cosa si praxat, chi si potzais spassiai e si lassu a is videos e is puntadas de s'editzioni de Literas de ocannu, donendisì apuntamentu a sa segunda editzioni. Gràtzias a totus e a si biri.